Huijak koktwmani bisingtwi Bangladesh o twlangwi tongmani jorao khungni bike romkha Madhupur thanani police. Patimungo saimankha, swrangsalni hor kuthugo Madhupur thanao koktwma sokpaikha Komla Sagar Bidhan Sabha salthang Koyadepa ari twi khungni bike Bharat ari twi Bangladesh o par khlainai hwnwi. Khungni bike ni bisingo khungsa Pulsar bike, aboni number wngkha TR01W6460, tei khungsa wngkha TR01L8270. Abo hai kheno Madhupur thanani police a amchaini lukurokno agini simino sawi tonikha, aboni ulo a amchaini lukurok salthang Koyadepa amchaini lukurok naikolmungo achukha, aboni ulo bike ari twi par khlaimani joraono lukurok nugwi manwi borokno kasulaikha. Aboni ulono khungnwi bike no tonwi a thaini simi kharwi thangkha samung hamya khlainairok. Aboni ulo bike khungnwi no Madhupur thana police thanao tubui phaikha. Phiyaba bike khungnwi khokjakha da eba a khungnwi bike ni mungwi mising diary toda tong, abono cherwi naikolwi tongkha Madhupur thanani police. গতকালকে রাত্রেবেলা প্রায় 3টা, 3:30টা নাগাদ একটা খবর পাইছি যে এখান দিয়ে দুইটা বাইক কোয়েটার দিকে যাইতেছে। তো খবর পেয়ে সেটা আমরা বাইকের পেছনে, মানে, ধাওয়া করতেছি। তখন বাইকেরে আমরা পাইতেছি না, গাড়ি নিয়ে এসে দৌড়াইতেছি পেছনে পেছনে। এরপরে ওইখানে একটা উৎসব হইতেছে, কোয়েডাবা, পশ্চিম কোয়েডাবাতে একটা উৎসব হইতেছে। ওইখানে এলাকাতে মানুষের আমরা ফোন করছি, ফোন করে যে রাস্তাতে দাঁড়ান, এই দুইটা বাইক আইতেছে, মেবি চুরির বাইক, খুব স্পিডে আইতেছে। তখন ওই এলাকার মানুষ যেই মাত্র রোডের মধ্যে নামছে, নামছে পরে তারা যেই মাত্র মানুষ দেখছে প্রচুর, দেখে সে বাইকটি ফালাই দিয়া গা ঢাকা দিয়ে গেছে। Bureau Report, Kokkhorang.